hey, hey, ho. Hey, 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 ho. Pauta ole mea matua le lei male mata moki e na wā. Auso me ano mo mana tima ole oli. Pauta ole mea matua le lei male mata moki e na wā. Auso me ano mo mana tima ole oli. Maleifua mai Samoa, Maleifua ngalelei au Setalia, tai au manuia New Zealand, au auli matangofia le malo tele o Amerika manisi ta fale lano langi o mafuta mai ai le mamalo Samoa. Tai au manino le tai au toto le tai au matangofia le asonua, asofao mati lua afe lua lima. Whaafitai tele le atua i lau pule whaasoifua wala whaimai le leile nei tai au fo. Whaafitai fo i le soifua tulu i le mamalo le atunu e meise le malosi. Mawhai ona whaatino ai whaiva matiu te masania i le mamalo Samoa i aso taitasi. Le anganga whaaloalo e whaafeiloa i atua i sisunga i au auna tutofia le atua i so se whatatapua i. Lau sisunga le whaafea ngai ngale maot Samoa vi ingo le atua Reben e sau asora vi e nale ana ma le whale tua ia upulasi. Sunga le toe ino le ekalesi a la mo sa toe fuata ina. Reven te le tausanga ma le whale tua ia matau aina. Basta visita felava ia mosa ma le whale tua ia vaita masoali i. Basta whaatili matulino si Samoa ma le whale tua. Basta sanga le tula epa ma le whale tua ia whai upu. Reven awata matawhai ono ma le whale tua ia katenari. Tina malolo manu malo ia Julia Moli. Sunga le epikopo ia Sianaba te vita ki o Sianaba ma le whale tua ia Jacinta.
Pasta ainu muli anga abi isa mainaya ma le faletua ia saipeti. Matua malolo manu malo ia muli anga telesoti ma le faletua ia potofou. Pasta ia kopolama maainga. Pasta tole afua faraniko. Pasta moana tulolo kapeteni polo kaivao ma le faletua ia petala. Pa iyo ainga matama. Le uso ngā pule matumua i tu au mala tau ainga le tai ma le va au fonoti. Sua ma le vai fanua fofo ma ai tu langi sa ole masale au mua ma le lau niu na sa lua. Le afifio fa atu to fa le ula la au nam tasi ma upu ya te ole motsa. Talo fa lava. Maleifua mai o le au mamanu sa tatou malo le nei tai au fou la na fionga le tuia ana tui ma le ifano. Ma le to aswala uvi le lua ma le masiofo. Me se le fionga le tai sili. Grand Chief o Papua New Guinea. Fo mai o tu la fono. Fo mai o polkiki. Al fo mai o tamau ainga. Le tai o le vaenga whai pui ia tawa tangata Samoa. Lau sisunga tu le epa awe lua fatia lofa lupe soli ai lolo fia ngalo malemana na yoti ai ono. Dr. Sailele malia le ngaoi malefale tua ia Chilen. Professor Tofa Manino al fo mai o tamau ainga. Le fionga le komiti tu mau le kalesia metisi. Ai o le whaila mga wha maoni o le tala lele. Whaia o ngasini o le Tatou University. Professor Dr. Afuano luanga lau wha amoe tau lua manu boots sa lele tui tolomaa. Ma le whaletua ia Rosemary. Whaasala uta o le ainga sātun mafono. Le fionga i le sao ia leota sua tele. Po le fionga fo ia fui maono manu seni tūwhele ma le whaletua ia sua Vivian Beefem tūwhele. Le superhero Tatou Pokalame le fionga le li whaipule ia le ala le pule. Fe pulea i matafeo, tu puola, tu au pepe le ala manua, le ala le au loto rimoni a yafi. Ma le faletua ia Sharon, good morning. Professor soifua malo loina, Dr. Leusa to le afua tu pa isa mau take naseri, ma le faletua. Me se tato langolango mai Hawaii le fionga ia lilo fotu wa manu. Ma le faletua ia baby Britain, ma le nofua alo. Fionga ia vui Nicola Wofo ma le faletua ia moli ma le nofoalo mai sini au se talia. Sunga ia Felice fiu se ni o tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofoalo. Le fionga ia le manu ma le faletua ia fafangu le ala misa ma le nofoalo mai me le pone. Pea fo i tupa i le vaidiringi mau moa nanu ma le faletua ia Marina ma le nofoalo. Good morning. Ma no lava le soifua manuia faiva matiuta ne yaso. Fa manuia le atua pisinisi. O lo tautu ai nai tatou atu no o Samoa mes fo nei malo tatou te alala mpapa awai Maleifua mai o le au sina se tatou atu no ile nei tai au fo good morning ma lord soifua manuia tu ile epa fai ai ma le faletua ia maungamu se umanu matamua faali ama le tausi ia sinta lofi pole patu ma Vienna na nai faumuina o le ana tupfia ma le faletua ia mo nanu ta lofa telesia se kolasiti katoo au lele matapula se umalo fereti funga so vale fa alava au. Tio inu ese Paula Banks fa asitu sa fa efili. Pepe si itia epa le sina le avai Maria Kiau. Tuala Maria Blake Lock ngal wafisau fo i manulota matangi vila wano. Longo ipule peleti to iloa le ifi fa ai ufa amau moana eke loma fo keti sia moa evo ayo faiva. Rosalia Mupopomila feileu. Ya mesele tina matua ia telesia sa nele a four good morning ma lo lava soifua manuia ia te oto tina matua tatou Pokalame ma asili ifiti fulisia inu etele ili fa so tau mamatau ia fa manuia fo ile atua pe a to taliu mai fa inga malanga mai Samoa nga fo pula sa lua tele moas ma le tausi ia Susana lau fili a rona fa inga fa ma le faletua le susunga ia to alima le ifi pope tu ala tamale langi ma le nofua alo. Te o sa nele tunai ma le faletua ia te o mata ngalu vau leota. Manusina se te whanua te le afoa ma le fionga ia matai a ti o sa wha atonu ni o mata good morning. Se wā muli tui poloa ma to o a matai o papori i paulo yoane ma a kenese. Le i fioane tu umatawanga upu atu a tawanga masunema. Moi malo tani eru tito malua timu pe iau ngeile sa wera o kamaria. Ia manuia whai ngā malanga mai nei aso moi malo. Whaletangoa i Forani Swan ma whiau taito. Pupui whatu elia tau ili ma Filipina. Le musu ngā uta Brown Matina. Lolo matawa ma pauli ului ma ngā fosfulu. Pali tele moangu tuti apuna olo tango ma le whaletua.
Fatialofa povi ma se yuli fale ula fatialofa. Tuala tau umale lua ale si o mulipola. Si lia la e o kene ma le Lovi Burgess. Ma tau tia sa ngala apelu se asom Celestina. Tu au pepe Josefa se tema makoleti si o ne haitang. Tau e tia ta afu asu amaroini. Good morning su a pentito. RJS TVU party. Lelo minga vai tovi Filemoni ma le fale tua. King Solomona Vita Smith. Tau whaiula me kingi le au pepe lome. Fala na ipupu pani pasa wha apoi ma wha afu. Tau finga fui maono ma Diane. Tupa i ore vai lilingi wha salafa ta poa i kuka le whalitua ma le ai ngari i good morning. Mau salafa. Ono sa itu wha anatu eti maulalo Braces Silangi Ayeng Selina Aling Nahio Kolkita Tuala Maria Sione Tusa. Onsi wha alongo lelei Veronica Asamiuk. Bretonia Salele Muripola Mose ma Maria Ulai. Fono imoana langa aya pele sauma. Le susunga ia kolisi leota ma le faletua. Le fetalenga i le falefitu ia lapa kolisi leota ma le tausi good morning. Toe sulu ngau ngā tau mati elive ma wha aumo. Lusi pa utalo se walunga ma maliu mai. Tawa fesili amitua na i malisi. Tupuola perenise anau ma le faletua good morning tupuola. Le vave ma Monica Pala Smith afa Malau Brown. Sunga ya vaya ma Janet Langshu a matafai a Vito Yosefo ma le faletua ia Susana. Misala au ma le faletua ia Situila. Good morning Situila. Moto sangele toi tuma Anastasia Piwiva. Lofi posi a moa peilua ma Rosita Robert Peterson. Faumuina po wesi tangi ilima Madania. Niu ma le kaume valo ia pasu i murivai ma le tausi. Le fau vautu uanga seata ma le faletua ia Lisa Sole Maleipen. Good morning Lisa. Joseph Maleifua ma le faletua ia Tina. Fautua lele yo sia Savila ma Jenny. Taateo fatia lofa. Vaina lepa Kay Jefferson Kuka ma le faletua. Mainu woti. Faumuina se fosione ma Alabama. Mika Mulipola ma Filomena. Nganga eolo Tony Taleni ma le faletua Papa Sama. Good morning. Lupe soli aifa lupenga ma le faletua ia Tile. Masoe lolo ane misa ma le faletua ia Oli. Faumuina le alali au waa ma le faletua ia Lita. Le fetalenga le falefitu ia le muava ne emia malei. Tofi lau ma le faletua. Le awanae ma le faletua ia Lina Tiuli. Fasavalu liu ma faalongo felila. Tu le auta lili good morning. Ma lor soifua manuia su afiligari mauliuli tawai. Na mulau ulu ma le faletua ia tawa le toa pelepesite tamasone fiti saifeloi tu la epa good morning. Taputoa ia feta le ata awe lua tavale. Fale tui au mua pita le au tu manuleleua. Ele tise manuleleua luku chimi. Tali awa pule loto wautu ua olo manu usini ma le faletua. Dwayne to oalo tia good morning. Manuia lava ngaduengo le neitai au. Ia mesele tapua inga te mato e kalesia katoliko Samoa ruti hion. Lau fetalenga le falefitu liu ngatali tau fale taulangi Ropeti Stewart tole e foa. E mese lau talenga i tau lau niu ia ono fia na au mamana ia male fionga ia sula deisi male no fuahalo. Elisabeta malo lava le soifua maua manuia lava ngaduengo le neitai au. Ia mese lau fionga i le sao tau manu pepe sopo ta fea mali i tonga tuki male faletua ia peka paka tonga tuki. Manuia ngaduenga neitai au tau manu pepe. Le tapua i ngā lau talenga sa mau le ati ngā ngai ono soli tamali i timani sa mau my best a meisa fo i le tausi am leia manaia ma le ai ngā li i good morning ma lo lava le soifua manuia le nei tai au fo sa mau fa manuia te lele atua le pisinisi lo tautua i nai sio tātou tofi fa pelepele o Samoa ia e ane Maleifua mai o le mato autostusi i lunga o apio fo linga fa pea fo i lunga o tātou YouTube. Ia wha malo lava ia te o tau tustusi mai. Tai fo il fie. Vea nei por kalame ma wata wha solo. Nisi o mafuta mai. Ia wafea fo i whainga malanga le maliu oti le nei tae ao. Nai ainga. Ia tau ia ina ia wha mawhana ina i le atua o tau finangalo wha vau. Maua fo ini o tau finangalo le lei. Ia wato e aso nai ainga i lungo nei fonga ele. Ia sanga whaamani atu le atua ia te o tau, to e se ai o nei ainga. E pele mama e le nei o langa, ia pule whaito atasi lava le atua, o ia na au maia i tātou,
ia o ia fo ina te toi ave e se ina atu i tātou i lana lava pule Italia. Ia la lava le tuspa ia amu ia lava le maliu oti o i le alii. Lava ina misia i le o langa i le tino nei, man mafutanga i la le tino nei, ia a o lo whapena o no sao atu lo na nganga. I le mahalo o le atua, wa uma o na tāpena ina mo tātou lana whanau. Ia pe awha i e tusa, o ngā tusa a wamionga o lo whai e nei whunga ele male fina ngā lo le atua, e te ulu whale ai lo na mahalo e whapapau. Mahalo le soifua manuia, na fionga matai ati o sa whaatonu ni umata le au fo o mafuta mai le nei tai au fo good morning. Ia mahalo fo i le soifua manuia ia Abedan Sara le fo i mafuta mai le nei tai au good morning. Funga Jesus mahalo soifua maua le nei tai au fo. Me se lau talenga ngā fopula sa lua tele moa si le fo i mafuta mai le nei tai au. Manuia ngā luengo le nei yaso se la tupu Filipo. Ia malo soifua manuia lo waso. Me se fo i le whaletua ia vai o le alofa a le ifi mafuta mai i pango Amerika Samoa. Good morning vai o le alofa. Manuia lava lo waso. Ka lina lutia lua malo lava le soifua manuia mafuta mai i Porirua i Wellingtone. Ia manuia lava lo waso kalina lutia lua. Nicole Yohane good morning. Malo lava soifua manuia le nei tai au fo sami amitua nai. Ia wha manuia le atua i lo waso. Pia fo i le uso i a timu au wa atito good morning. Heni welese malo lava le soifua manuia. Edward Fasi good morning. Doreen Misa malo soifua maua le nei tai au fo. Melania ai ono moala malo soifua manuia. Lofi tulona good morning. Ia me se fo i Jessica John le fo i mafuta mai le nei tai au. Malfitua ia whaaumu tari erive. Malo soifua manuia le nei tai au fo. Manuia fo i luaso ma le fionga ia to sulu. Misitea Alfonsio malo soifua manuia lo waso. Tu ia lamu manuia lava lo waso. Manuelo Green, good morning. Malo soifua maua le nei tai au fo. Ia ole mato o tusi leo mwhai o na mafuta mai le nei tai au. Ai ole vi inga leo le atua tātou whelsipi whaatasi ai i le nei tai au. Aso wha o mati. Ia ua tātou au lia marifia.
minute ua te ai nei le tu lai fitu I sini au se talia. Good morning everyone. O lea ua o vaai atu se o uso lea ia vi, se vaene fo ilo fionga le fretua. Ia malo lava le soifua manuia nei tai au fo. Ia ui lava fo ina ude vaai atu I le tina. Ia seu malo fereti funga. Ia le se mea o iai. O lo manatua pea o e tatalo tina. Ia ngale ia tu le tua. Ia te oe tina. Ia o misi ke vaai atu lo tata o tustusi wa misi nisi. Ia no uloa loa. Ia. A o leo pisi fo I fofuanga. Ia ai fapi. Ia po ua mai ia fo I ua mai tia fo I mawhatianga o tino. Ia ulea ia lava le atua. I lava ina mawhatia I mawhatianga o tino. Ia malitele fo I ona mawhavelave. Ia au lo umia pea le atua. O tau soifua ia me se fo I o lo nei au o le nei au nanga. Josefa le au good morning malo Josia le au good morning malo soifua manuia nei tai au fo lau susunga. Me se fo I te wila maxi malo soifua sep. Malo lua good morning malo lava soifua manuia le nei tai au fo. Me se fo I tina matua ia waina afu vai. Ia vi ia le atua vila wano good morning tu pa ita ala ia fa lo fati ia te olua mas finga fo ia la wano ta mamatua ia la wano ia mawapea malo si ia te olua tavai paka good morning malo so I fo manuia le nei tai au fo sa Samoa ia mafuta mai au kilani malo so I fo manuia fa pena ia Angela Masoi mafuta mai I melepone ia malo so I fo maua havi hey good morning malo so I fo manuia le nei tai au fo. Ia, ua to tele lava e snai sina whaaringa la ititi lea. A wafo ilo no fo malama. Ia, ona ua to tele lava ia la tau o lea e bala au mai. I ne lulu lea le lulu lea e whaasalalau I le tioa le fionga I asala polotu. Po le ale sa o ngā lea lulu, ia mai o tau paanga le maonta Samoa vi I ngā lea tua, HRPP. Ia aua le aia o se lulu a nata maali in o nae ta uai o lato suafa. Ia o sa lato ia lulu. A o le tato lulu lea au mai Samoa, tato pepa, tato ofisa tu tatonu I Samoa. Ia lea tau nuu mai nei, tato pepa I nei, se taimi o nei aso. O lea ua se umale tato pokalame ia na alu leo tato insinia e a mai tato pepa lulu ia ona wala awa fo I leo tato lulu ia me se fo I mātou ia e lata mai nei le tato ofisa ia maua le abanoa ia o mai te po le aso atai au alo tai au ia te wala awa tu le aso atai au ia na mai le tato te eva I ima tato sokaina tato pepa lulu le ngai faisi tele o tato lulu ia o leana po se le weekend nei ia e fio mai ai fo ile fionga I le autustusi o le tato HRPP mai Samoa ia o ia le na te whaala wiloina fo I lulu nei I baenga ia le ngata I Aukilani New Zealand ia whapea fo I nei ia tato nei Sydney ia mai se fo I o Brisbane ia o ina le whaatau ai lea I momoli kili vanga ia I pe po tato lulu lea mai Samoa. Ia ai o singa wha malama ngala I titi nā leanga lewa tele na nunumi le whaafonga anga pa anga o le HRPP Samoa. Ia le ai lava se lulu anata mali e ta uola tau suafa e le fionga ia salapolo tu ia no wingo salato lava ia lulu. Ai o le tato lulu lea, ia lea la fato a masalo tai au o le a o fofonga ina tuai ia tato pepa faatasi ai ia mawhailonga o lea lulu. Ai paule mea lea o te ai loaina ina ua whaamtala mai le tato whailautusi ia le fionga le li whaipule ia lea le pule ia lima se lau ia pepa o lua ave au kilani ia whapena fo I lungai Brisbane ia au tātou I nei Sydney ia e awhi tātou pepa ia
kiriva mai nei se aso nei i taimi nei ia i whaatauina ia pauna al whaamalamalamaanga e whaamalamalama atuai i mali whaanenefu pēa o le tātou ia whaanongolongo ia o le mea nā ia o le whaitalia lava le tangata ia tātou lea tātou te whaatali tātou pepa ia tae ao la o le au whaamalamalama i nā tuai tātou pepa ia matuwha i nā tuloa tātou pepa o lea ua iai ia lātou o ua whaatou ai mai nea lātou pepa ia anau tau whaafongafonga mai tātou pepa lulu ia e afe pepa ia whaatau nei a tātou i nei i le tātou ofisa nei ia o le whaasisilanga mō mua nā ia wafo i le whaamalamalama i no lea mta upu ia o lea na o whaitau atu nei le observer ia o lea ua mōlia e leo le tustala ke le lopos tustala po sea ia a o lea li i fo i lea e nofo i lana tāwale mawhai mai ia le whea roa i langa taxi ia mawhai mai ana tāla fōu a ngā i porkalame ia le fasa ia lea li i la lea i ngoi ia mau hunt ia anyway ia ele se hunt ke whaanongo kuawha mai o lea ea ni mea wapi ia kwa le hunt ia lea ngā o sko inga lea o tiala bea ia o le hunt ia ai lea la o te whaanongo whaapea ana o whaitau i le observer i le tai au ia o lea ua mōlia nei e leo talu lana tala fo i lea sa tua ina ai ia le ofisa vaalele lea le Samoa Airways lea whea lua i le vau tutuila ma sio tātou atunu i Samoa lea i whaapea ai na au mai ai ia se pusa maliu empty fo i lea le eise me o iaiton e le eise maliu o iaiton ia aolo o tumu i fuala au whaasaina lea la ua mōli ai lea tamali e le pūlenga le Samoa Airways ia lea lau ala soa nafi lea sa whaataunu ina ai o na molianga ia masalo fo i po ia se aso lumana i fonga ina i fo i lona tula ia tua i luma o le whaamasino ngai tali fo i o na molianga mo le whaitala pelo o ko whaafonga mai la o ko o e fia e whaikala pelo ma le au whaikakala e ko ke kukua i luma le whaamasingo ngai le mea ngā mo le whaikala pepelo ia e ui fo i ai nga ke le fo i kala pepelo e la mai mala o mai ko ngor ka ko ofisa nge ia a le mea fo i ia ua wale ko e ke a kuangi si i engi wha makalanga nge kangaka ia a o le tala atu le na o lea ua mōlia le ngā o whaitala le asivaenga sia e ngā o mōlia lava e ngā o le mōlia lava le whaamasingo o ngā o lako mea whaapalwalea ia e ngofa mawhaikala pepelo. Tua i pepelo ina lea fionga taitai sili. Tua i pepelo ina lea whaipule. Lea fionga fo i le whaipule ia lea la i le pule. Tua i pepelo. Ia le ngare kala awa kulava i o i whaabasingonga ma whaamasino ina aile. Ia a sia kākou ia menti. Sia kākou ia ofisa whaasalau. E lea i masetala pepelo ma te whaia matole a fua. Leanga ma ke musu ma ke whaikala pelo leanga i koe uma ia ile a u ia maua. Ma ile a ia ma se mea i whai ai nei mea o tala pelo wa ile a iso na manu maalo. A e fi nau le mea moni ma e sanga pese pea ile mea moni. E kusa pe repeat whaafia. A o lea i te sau noa le mea moni e fia wha malama le mea moni ma fia ta watu le mea moni. Lea i maso wa whaina. Ko sila mai le pepa le whaariso o ko sko inga ile. Le fionga ta pau whaasina i le tele o na morianga. Ia. Le tele o morianga whaasanga mai le maot sa movi inga o le atua. I tala ia i mea ia e tala noa ina le tato pokalang. Ia kasi la vanwa ai a lo ia. Ia whai maila le whamatalanga lo ia. Ia ua le pole fua o tau o lua. Ele ai ma se mea walua solina ai se tu la fono i nei Australia te sai ma le pepa atoa te le atoa le wa mai ia o le mea lana i le leia i al tau tala le mea moni ma le wha mahoni e
Feika mai fo ingi si on mako ia ai nga ia kia. Ia whapea mai ale marea. Ai te au ia ili ai masingo o kau popo le ai sesi. Woko ke popo le fua o kou ia kia. O le alava o ke kaukala lava o ia le mea moni ma le wha maoni. E leo ina ai si o tātou watu no upele o Samoa. Lea wako sila ile. Whonatanga lea e wha ngā solo ne. O mea umalava ia lea. Wato e ta uma ia lea sa fsilingi ia ile. Wha i unga lava le saunoanga. Lea fionga le sui taitai. Le sui taitai ia whonotoe. Lono winga lai fōlinga mai. Le sautori tū la whono lava le tātou. Se tātou mea mai le amatanga. Ia o le fesili na le taatia le mua. Ia wafo ile wato ila langa uma mai dunga mea moni malfa maoni lea e tala noa ai le tātou le tio nei. Ngata lea fionga le plofesa, dokta afualo nuanga lau. Ia me se fo ila fionga le tai sili. Dokta tu ila epa sa ilele malie le ngaoi. Ia a o le hero le tātou pokalame. O tangata maatutua o le tātou palemene o Samoa. Lea e tala noa mai pokalame o mao te Samoa vi ingo le atua. A wale whaafonga anga tamā matina maatua. Inga nge ke uoko ule karikongu mai a mawha matalanga ia whai atu. A o lea ia i tama mātua ia. La tau te wha maonia o malava mea ia matitautala iai. E moni ma le wha maoni. Ia. Lo lava le tapua ia te oto uma. Ai o le vi inga leo le atua. E asi atua i fo i le nei tae ao le aso whao mati. Mo i la tau uma lava o e o lo tau mia pea i le whala efo. Ma le apurupurusia o tau whanga i so se maota, so se lawa. Ai mei se tau no maota ngase o lo tau si ai le soifua. Ngase o le tele le mamaro le atunu. Nai tamati na o so tua ngane a me se lava i nai whanau pele. Whaapea fo i o na talo sia pea. Le whaao le ekalesia katoliko le fionga le Pope Francisi. Iona whaakatafa ngase o lo ofea ngai ai pea. I le tau mi ai le whala efu ma le apupunsi o tō whanga. Ia mei se le tina matua ia seu malo fereti funga mai Alaska. Whaapea fo i le tina matua. Le tina matua ia Mila. Le tina matua ia Mopopo Mila. Ua ngalo aku le ngosi o tinasia. Mopopo Mila mafuta mai au kilani New Zealand. Ia tarsia ia i le alofa o le atua. Soani atu ilo ngase tina. Ia me se fo isi lia la ei o kene. Burgess ia o loo i tatono mauta ngase. Isi ni au se talia nei. Ia whamanuia atu le atua ia te otou. Ia mai se nisi o tau e leo maua. I la uba ai. Ia me se fo i whaalongo. Ia a o whaafonga mai. Nei po kalame whamanuia le atua ia te otou. Whianga ia ima ngase o le tino. Ia me se fo i le soifua matua o nai tamama tina mātua. O e ua o vātu i le fito se folu tau sanga le soifua. I le si o tongane pele i lo loto ma lo mawhauwhau. Lo nganga ma lo fatu. Ia leota leo lua ia li i tapunu o lua atua. Ia si mai pea i le atua i lo soifua matua. No whianga ia i pea mati ngā o le tino. Ia tātisia ia i le alofa o le atua. Whai vāvenga, le atua tali manao. Le atua tali tatalo. Le atua o whaamalo longa. Pa i atua na whaamalo longa. O na awanga le lei ma whaamalo lo. Lango maluina ti ngā o le nei tae ao ia te oritua ngane. Me se foi o tau uma i pei o na tā ua o tau suafa. Ia me se nisi wale mawhai o na iloa. Ia o le pese lea mātou te asiasi atua ia te o tau ile nei tai au fau. I cannot go.
Toes fulumale lua minute o Natale o le itulai malu I sini au se talia. Levi ingo le atua sa tapena ina le ekalesia sofitu mai fasito o tai. Momo le atua ia lo faanga I tau tau mia I le falaefu ma le apolpolsi o tau fanga. O le mamalu o nisi o le mamalu o le atunu I le nei tai au fau. Tau ia ina ia lango maluina I le atua o tau ta o tonga tinga I le nei yaso. E momoli atu fo I le fia whaale o atu le anganga o le whaaftai tele lava I le laususunga fo I mati malanga o maa mai mele pone. Ia o mati malanga o maa tole e fua I o le paa anga tuai lava tātou. Ia tele I loa po o iei se whaapisi pisi o pisi ai ia le tuangane le ia mati malanga o maa. Ia lea fo I sa momoli mai le lua se lau tāla. Ia ua fo I se malu tai au le fionga le tapau whaasina ia mai se fo I le au whai ngā nuenga o nei po kalame. Mo le tuai la le whaaftai tele lava I lau sunga mati malanga o maa wa lewa tātou tele I toi whai loai. Ia I whamanuia atu le atua I whaiva mati ute o lo o whianga ia I whamanuia fo I le atua I ngā nuenga. Ia maua le malosi. Ia wale whianga ia I mga nuenga o le aso. Ia le au mafuta mai le fionga le tapau whaasina ia to le afoa le nei tai au fau le anganga whaaloalo I whaafeiloa I la wafionga le tuia ana ave au malanga. Ta ma whaasau wa le tu malo le na tu ina tu ia iao le tonu mai pea. Whaululunga o le ainga malosi vane fo I lau futalenga I le la ulu o le tau lau niu. Ia wha malo lava le soifua manuia I le nei tu lao le tai au lau. Fo I le presidente o le ekalesia katoliko sa mo I ruti hi o telefo. Ia, malo foi le soifua ma le langi manuia nei foi matangofia le atua o tatou aulia ma nei aso. Taitonu faini ue le vatuas whamatalaga I le mamalu le atunuu e moana o whaatulou le fio le agaga paia I le tatou mafutaga, faafetai Iesu. Ia le agaga lenā inu tatou feana mai foi whanunga malu o le taea fou tamaha ma tinā matutua. Ia me se foi uso matua whaafina ia keriso. Ia la ele me silin tāua inu le tatou fete paha inunga o le ea. Inunga o penga te whailangi
ia silasila mai tamā ma tinā ia mai tau atu foi sulu le tino i lunga o televise faapena na maua lenei mea alofa le tua tatou te oe a'i ai lona alofa ma lona agalelei o le tatou ale agaluega i nui taeauma o le sula o le alofa ma le agalei o le tua ia manaputa'i foi na mamalu o le atunuu tusa foi matulaga o lo faapena ona ta fesou ai le vasa lenei foi vaitau o le soifuaga malo soifua malo foi le lagi e mama'a Ia, tatou tau whai whamālo le soifua manuia le nei tai au fauto le afoa. Le afo iwa mafuta mai a langa ai a pele sauma. tai lava A mālo pele sauma le nei tai au fau. Ia mālo lava le soifua maua le nei tai au fau. Ia ai to le afoa. Te tari tonua le ata o sa o loa i le tatou mālo tai au. Ta lo fatu fo ia ma Rosalia. Rosalia ia. Wa an ese vave atu lava ia lo suafa ma lo mafaufau. Ia le ia i pea lo faiu ia mupopo mila. Ia mālo lava le ona sa ia te o tina. Whianga iai fo i matino le mālo si ato atoa le nei tai au te le fo. Ia manuia lava le mālo tai au. faafetai lava inu mo le avanoa e faaleo e funi nei vaega tāua ua fo'i ia se upu ma le fegapaia le atua ia tatou te fegalegale a'i lenei taeao ma tatou fetufā'aita mamatinā o te toe fa'atalofa ma fa'afeloa'i le afio le agaga paia i le tatou taeao nei i le maleifua mai le soifua maua ma le lagi mamāina ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le atua lo tatou tamā atoa ma le ali'i o iesu keriso lo tatou ali'i ma lo tatou fa'aola le tusi mai le fegapaia le atua mo se ta'iala mo i tatou mo mai le tusi o le fata'oto e ono faitauina le 16 ma le 15 fa'agata ma 15 fa'amole ainuu O mea nei e ono wa inosia e le ali. O lona fitu fo i o ia. O lona fitu fo i wa matua inosia lava e ia. O mata fa'asia-sia. O le laulau faiva pepelo. Ma lima e sasa ale toto le wa le sala. O le loto e manatu-natu i tonga fitinga leanga. O vai tele vavave o na tau fetuli i le leanga. O le moli mau pepelo. Na te tau tala i mea pepelo. Ma le na te whaatupu ma seinga iuso. fa'amanuia mai le atua i le fogaina o lana fioga paia o le alualu i luma o le poto ma le atamai i le lalolagi nei pei o mea nei o fa'asalolauga i luga o api o foliga ia pe o pega tafa'ilagi fo'i o se popolega tele lenei ua iai nei i nai matua a me se a tatou i le tilutilu atu na a tatou whanau i lunga o penga tawhailangi po lunga o Facebook po api o fōringa o whaasara lau ai ia lātou ngai o inga ma ua po a hawhini mea wa lātou au sia le nei o langa ia pi vina le fie tu u lunga o penga tawhailangi a o se popo lenga fo ina mo tatou o matua ia me se fo i le maalose sau fa tinkolosi lewe nei pe yo va ai atu i mea lo tatou va ai pe so uma pe uma lava lo va ai o lo filima pio si ata le na o mea nei lo tatou va ai i lungo o penga te whailangi ai me se foi le a ngai atu nai whanau o le fesiri la o se mele lei ea le o penga te whailangi mo le so saiete le tatou te iei po mafutanga i tatou iei se mele lei e po se mea whaalele lei. Ia, o tātou loa umare tali. Ta māma tina o loa le tau soifua. Ai, a ngā i atu tātou na le whionga pa ia le atua. So soane wha mau sali iai. Ia se mafo whaunga po se taiala mo i tātou ni nei tau o mai ele upo le atua. O le upenga ta whailangi, e mawhai ana whao ngā e tā lai atu ai le tāra lei le atua. Moi. A oso mai fo i le tia apolo ia, maana fo i whasa longa leanga i lunga o penga ta whailangi, longa vinga. O le penga ta whailangi e se lea ngā e tā lai atu ai le whina ngalo pa ia le atua. I le lai tua le lau langi. Ia e pangārea, e oso mai fo i le tia apolo ia e whai atu fo i ana ia fo i whasa longa leanga. I peila o mea ia le maa fuenta to fisilingia po se mea o ngā ere ne mea o penga te whailangi.
leo tātou te loa, e mawhai o na tā lai e tō tara le leia le tua. A le whalawe lawe foi, o lo sao whai e foi sa tani, mahana foi whasalaunga. E whoringa mai la, e iai le lei, e iai whore leanga I lunga o penga tu whailani, moi. E mo mia lava le ata mai, ma le amio pū lea, tātou te whaonga aina ai, le o penga tu whailani, yaso ne. Ia, o nei te unga ia, e se le tāua. E mo I lava, e mawhai na watu I tara le lei le whiunga pa ia lea tua. Ia alo sao whai e fwoi sa tani, ma nei e fwoi tara leanga. A le mea le tauna whai, e mo mia lava, le tātou wā mio pūrea, ia e mese lava, ia tātou wata mai, I le whaonga aina, o le upenga te whailangi yaso nei. Peila o TV yaso ia, sa le tele lava ni fesili na le whanongolongo lava mata. Sa iai lava le tangata lava ia te ia lava, ai umano nai mata, la ia te oe amea uma pe leanga pe le lei, I loa whawinganga, au aso nei. E lori nā wa I le temi nei. Sa fesili listo ina matua, o le ngase le te mawai. A tali atu lisito ina matua o a ua ngase. Ia. Te whātu le toina e haia. E wha mai, o le te fisini mai poleane ngase leo te mawai. A lo te whātu o a ua ngase. Sa o le leile tali le toina lea. O tātou umalava o ngase. O tātou umalava e maua le mai lea o le hau. O au, o le isi na ngoa o le wha maua nunga. Le ia sisi o tātou e le maua le mai lea o le hau. Ia po le wha maua nunga. O le lau mua le tangata o hau. O oe a le lau mua o oe lava. Nongo vinga tātou umalava o lau mua. A le whawhitau li lau tele le nā o le toa tele o tangata e maua le ngase o hau po le wha maua nunga. Ia lewa tātou wa ai. Ua matua sa sao whaafi le nei ngase o le hau lava po le wha maua nunga. Ua whamtareina mai le whionga pa ia le atua ia tātou nei tai au o le lisi o mea e inosia le atua. Ia e le lisi o mea inosia le atua. Lena tātou whaitawina le nei tai au. Ai mua mai lava I le lisi o se vaainga wha maua nunga. O se vaainga wha maua nunga. Lai wha mua mai le lisi. O lea. O sātani e tumu I le wha maua nunga. Ia se le matau tia e tātou te wha alongo ia so uma. Ai mania le tātou wha alongo whaitau ma tātou fitu whai. E mawhai ei on tātou malama e leo se mea le lei a wā o sātani e tumu I le wha maurunga. A whaila oe e tumu oe le wha maurunga ma tua tumu wa oe a sātani. Le isaia ne nās fumai wha e whaitau wina o lo wha matalai nai le tau wha o le sili ma le wha lave o sātani ia I tātou. O le anga sala lava le tangata wha maurunga, ua tolo atu I te tono leo langa wha kirisiano. Ua mea lo wha maurunga, leo ua tolo atu te tono I lo tangata kirisiano. Ona matua whainga tae lava leo tātou sao mai I se malo longa le lei ma se file mu le lei. Ai sea, langa lau o atu le ngase leo le wha maurunga. Se I longa lava ua wha ato I laloina le upu wau. Po le wha maurunga, o nafta e maua leo le whide mu. O polo inga I tātou e le tua, ia wha maua lalo ina I tātou e tātou lava. O polo inga ia mai le tua e se le tāua, ai ona tātou le wha ngā ina, e le ngata I le wha ngā ina, o le mawhau loto iai. Wa tau ansina mea whinale na wha nu, ai mawhau loto iai. E iai lona tā ua mo le tātou samadinga. A whai a tātou o lae. Mawhauwhaunga o le tātou tuindunga o au.
Pe tatou te ola se o langa whamaualunga, o le hanga sala o le whaamaualunga. Fika I whai oe le o langa o lo e ola ai. Ai whanonga atu e te ola se o langa maualunga atu I lungo hao. Ma whau loa o le o langa whaamaualunga. Le o se mele lei. O le o langa e tumu I a satani. O le mea lea e te tau ai lava on tātou manatua, te tau on tātou salamō. Ma tau atu o tātou se ma tātou angsala. Lafo ai atu. E sili atu lau woti nai lo le onga o se ngata uongo. Matalia a i oe se ngata. Ia le ngata le nā whaavai vai ai oe. Whaumutia ai oe. Whaapena le whaatusaina o le ti Apollo. Po le whaamaurunga po satani e mau ai oe. E whaavai vai lava oe se i oe na uma. O le whaamaurunga e maua mai le ai lava o tātou ia I tātou lava. A le whaamaua lalo e maua mai I le tātou wa ai atu I le atua. Ia, o le tātou malu whalenganga ni nāta māma ti nāni netai au. Malo lava whaatai le whaalongolongo le upo le li. Vi ia le li me umalava. Eo I lo whaalongolongo vi ia le li whaatai whuiuso mutu whaafine. Lo mwhai an tātou whaatasi me so se tua ni lau langi. Whamanuia le atua ia te o tau le tātou fia tātou te fitu whaai. Mo lana upu I nei aso whaatai lava I numu le manoa. Mahalo, tai lau fionga le tapa au whaasina mo le tātou mahalo tai au. Ia maua pēr lo mahalo si mai le atua, ia meisi fo I poto man malama. Ia wale whaatau nuwina o lea fo I maenga o le tātou pokalame o le mahalo tai au. Mo li fo I whaafitai tele le upo le atua le nei tai au. Ia sanga la patai mai ai pēr ia te I tātou. To tele lava tātou mahalo si kele whaikala pero. Ia lea matua ino le atua. Tangata whaapenei. Ia me se tangata whaatupu vai inga. I vau uso, maftanga, maso se mea. Levi inga leo le atua salani aila na fionga pa ia whaafitai fo I mo tamama lo malo. Mailona ia finangalo so se mea lava I aile lelei. E tatau fo I ona I aile anga vi ia le atua. Sa lei lava le sa unoanga le fionga tamama susunga tamama lo malo. Ia Reverend muli anga telesoti. A ole vi inga leo le atua salani aila na fionga pa ia. Ia ai whamalo fo ia te o tau le tangatanga ia tu mata atu mtapua ia tu fo I le tātou fontanga ia o lo usu nei taimi o le tai au.
Valu nei minute, ua te ai le tu lai valu i sini au se talia. Fa malo lava le fonga mai le malo so tatou watu nuu. Ia o lea o te tilo atu i lunga o le tatou fontanga. Tatou fontanga ia o loo mavao mai lava i le talia ina o le lafo. Male le talia. Male ese na abatu ai tonu lafo. Ia e wilea ia tātou tāpua i pēa tātou tai sili. Masi o tātou vaenga lea fionga fo i le sui tai ia la uofo. Ia mai se o wali i matama i tai whaipule o se o tātou fo ia pito la au. Ia langa o tātou lea tātou te whina wina le ami o tonu. Oa o ese ngā o lafo ia e lua. O le lafo, wa i mau atano. Ia ona o lea ua mafuta mai le ata noa te sa Crichton. Le anganga whaaloalo e whaafeiloa i la wafionga i le ata noa te sa. Whamalo soifua manuia le nei tai au fau, le asolona wha, le masina o mati. Malo le folau langi maa, ata noa te sa. Ia, malo foi le soifua le lei ma le langi mamai le ni foi tai au fau. Li ia le lopa malanga le lei o le tua. Tātua bia mai foi, ia le nei foi aso fau. Ia ailo na lopa malona le lei. Patalo fatu i lau fionga tole poa, fa pena hono patalo fatu i lau fionga. Ainu ia i le nei tai au, ia e meise foi. Ia le whakonga le tātou o tunu o ta māmtina mā tutua. Ia o ro whaia pēr le whaia o tāpuai. Ia o ngā solo whaia o kuke. Ia o nei foi aso e peo na ia le nei foi aso lua. Mā lo le soi kua mane rangi ma mai lau fionga tole fua, mā lo foi fionga Lolo al pato tei o le tātou ngā ruenga ia i le foi i aso ma vai atu. E foi la le nei tai au mātango fie ma le tai au pau. Ia, tātou tau whai whamalo i le alofa ma le anga le leo le atua ata noa te sā. E wilava ina tātou lefe wa aiai. Ia a o te tatonu i le mawalunga mai o lo si ufafonga le nei tai au. Whapena fo i le mawalunga o le alofa ma le anga le leo le atua mo la wafionga pele le ata noa te sā. Ia o lea e te wa bala awatu ia te oil nei tai au ia lea fatu a umana o tilo atu i le usu ngā fono o lea o loo whai nei. Ia tātou tapua ia ata noa te sāpo o whea a whaianga ia le usu ngā fono o loo whai nei ia le parimene. Pei o le mea lea e whina ngālo ia i tamaitai pāle mia. Ona o le tatau ona talia e le whafonga whetalai le lafo. Ona o lea whatu a uma le vai aso le te nei na whai le si lafo. O lea na tutu le whai e le lafo a le vaenga whai a le cha apipi. O lea na tutu la i uma lava ia le o fulanu mumu ia mwhapea a le tusi o lima lomtu. Ia o fulanu mumu ia mwhapea mai. E la tau te matua lango ina ma atua ina ia palbia ma kapeneta ale ate do e pe male mele te kuna ia ta no ma ainu pe uman me fenare ia le awari fasa lau fenare fasa ia o te whalongo te e pe waloka e re se ri o le sia di whalongo atu e re tau fia leo se ko kala mai ia e whaia singa o ngongo niana saunuanga fo e whai le kako le company fina valele le la ia te whaalo ana ia wolango ki se do wodo whai nei uso ia ai o le talai o me ai e fina le o le te vai atu nunga o pena whai langi ia woloka le o le sina finale ko inga le spito ina e tula wolo fai ai ia wole to e sau e nunga te do man fa sa tu la fon be fa sa fo ia e finale le famsinonga ona ine mea nei momole le lavo ne no sa ia tatanoa ia o le sfo le nei ia te tonu ia mato nei au sitaria ia wole to e ngongo mai fo nunga long king po pe e fo dinga mai e nei ia se me le uma e fai atu o le o le afata apel tatou palemene i se teimon nei tausanga
Ia whapena whai tangata whapene, ma tā ape ape atu whai manātou ia. O lea rau whai atu. Wa tō rura le au tike au rau ta vai atu iai. Ia was fultasi le ia la tō. Tanoa, e la sa o fina ngalo tūlanga lea ali mai o sia tātou. I le whonotanga lea. Nai mata le whonotanga lea so nafi ata no. Yo ye. Ke waiange fo i el whaponga anal kako kungu ai mu mana o whiunga tole ko. Ia mis fo i whaponga ngā mātua le tātou porkalani. Ia au i ole ai ama se inkalesi me ia wanga ia le punga. Ole winga lo whakalanga ai mu. Wa ole ai se mamadu le punga sa iai. E ai se mamadu awa langa la kako keiloa. O ia ho ia fa makalanga tanka ia e o apo kai kuangai e o pa kai kuangai ile ti na a ko ala o ile manga ku hole o la ko pe o pure ku ia ngoi fo nga ke tiro lo le ia o le faina la le o por ka ko ku ka ape fa pe e nga mo ma fo fa ia e mai mau por kai ni ave laka kai mi lo ka manga ku ho ile le o le mela o ye o makua le ai masama o ye ile apo ile fongo ka ko ku iwe ila wa ia nga manga ku ye o le o ko e kala pe ngai le ko kala pe ngai dei manga ku le o ye nga manga ku ko fa le nga mela ye no ko fa le nga lai fai e fa le ngai a maka mai ko fa le nga ko fa le nga ia le kai o le HRBP ia sunga ku da e o mai le so o mai le so o la me fai me nga ai o le nela ngai e a maka mai fo e si kai o le va na pa ko o le pas fa no fai ko nga me fa pe kusa ole nele e o aku foi le malaku manga ku foi ai e kau fa ole o malaku manga kau fa ole la ku manga e le o fa ka wa inga la ko i le la ku makafa i oi wa ave ye le ku ole ku ya fo ya el kulanga le ya la ku ke fia o ku fai o malo Samoa e makua i le ai ole ai ma se me fa penga ko o ko ye ko ia wa no fo i ko fa longo ngi fo i le fa makalanga fo i le o mere kupu ko ngole ole palme ia ka ai fai fo i la u ia fa makalanga le te kaui ole fa makalanga le mongi ma le fa mau absolutely le ai ma se mongi ma se e ka ko mo se singi ko inga ka pa pe pera nga la uta mo nga anu pe wo me wo mai le me fo de lo ka fi fa lo ye wo me ko de ta ye wo de ko ye ya wa do ga lo le pero me ye fa pero me e de mongi ma fa ma ngi ka ngi i la ko ka ko nga fai e fo ye e ka ko ma fa ma i le whaingo la ko ngā runga. Ia, e se me wa penga o kura i mai bāngu, hoi rau pesi di nika e au ai mu. O sa o hanga mga kue, o le winga whainga, e sa awaka ika, o loka ika mga ku le whai. E whai a o ngol mga kua waka ika ia e leo. E leo kara penga i mea la upani mengi le whai. Ia, nuka kua ai, o mai na saula vai lunga i le, whonga whakalai o le moka. Le pui le peng pa se a ia le. Ia kamai kai pare ni anga ngasi io le alai o rai lole vai o mai na ko me e fai ai ka mo fai ale se nga ho le ngal maka ngai e a hoi e ma sai un kule mai pa le ma nga ile o le ai se man o ye ka ko pa ni ai mu o le fa ta no fa tu ia le mato autis tu sinungo apio foli ngai la wa fionga le ata no te sa ia o le foi mai ia le mato autis tu si le mara apio foli o le keep up la fa fe o le kau finga ia o le tu si mai le mato autis tu si o le wa fa malo lo le fondo mo le lua i tu la wa bevesi e le talia ina e papa stui ia
ia le teuteunga o ia le lafo ala auli, ia le taliaina e papastui, lea la ua kapivesi ai le mea. Ia o te talitonu to le foa e le tu atu le avanoa ia te oi. Ia o le esenga ia o lafo i lua ia. Nanga ina nei te iwa manai ala va saunoanga le fionga taitaisili le aso nafi tato pokalami. O le saunoanga le fionga taitaisili o na ua ai mai ua tele lava le au langolango le te APP. E tusi mai e la tau te le talia ina le langolangoina le te APP o le lafo a le vaenga le a luas furu ala uli. Ia o le sa fa malama e le fionga taitaisili. E le o se lafo ala uli. Ma le lato lua se furu o le lafo tātou le HRPP le ana lato le langolangoina ai e langolangoina le HRPP pe a fai e tutusa le le lafo le sa fatu e le fionga taitaisili ia ma le lafo le o le a au mai e la uli toi e fatu mai e la uli o le fa malama atu na i le tato au fa fonga ia ina ia o tau au atu le fa adu fesasi telefone tau fa fonga o lo alu lava le fionga taitaisili lunga o le tato o le o ala o mea telefone malo ia le nau sa noa ia atata norte sa o le ia si tu i ia te o te valvalusia a finagalo le lau afioga le atatanoa te sa ia kakogosaʻi ia e le ia sesi o tatou o fiafia le mele o tupu mai ia e talu ai ona o le tatou palemene ma le tatou palemia ma le tatou atunuu ia e tatou te taulava le tatou ona saʻi e tapuia faiva o le ia ua e faapena o le soifuaga e ia te me mai foi me faafiafia i tatou e foi te me mai me fina le faafanoanoa i tatou a o i tau uma nei me uma. O leo langa le tato te o lai le ia sesi e le tu ode nei o langa. E uma tapenga le ato tangata ia. Ia ka pungi no langa posa ia na anu le ia tō wha. Tō wha. Ia ai mai wai pea ia le i lau tangata. E wha mawina i pea a wafu le sa wawari numa o le mamalu fo i o tupulanga ia a mesi foi nei whanau le whanau mai. Ia o le ngana o tatou whiola temi nei. Ia ngā whori tātou tua lalo ma tātou whinau watu. Ia ta te whanua noa whoi au no tō te lewhua sātani. E le whinau le lei, ia e whinau whinau le whinau le tino. O mea, whinau nungo mea lo tupu mai. O le mea lewa tupu mai, pe whamatana ina ainu. Ia o le saunoanga le whionga le teitesili le aswa nafi. Le nau mau atu. E mātou te a whai e le tūlanga le i nei e le ale whaia le mata upu lea whaatu le lafo lea matara noa inga. Ia o la tau o le a le toi a wai le whamatala inga o whalpo le tara noa inga o pili e whai. Nango winga la matali o pili e whai morsi le fia le tunu. E le o maua le lua vai tolu. Nango winga au ese ia le HRPP e le iei whamatalanga ia. Ia watatu i loa ua le pasia ia pili e tolu. Nango winga ua le mwhainto e haru lumana malo. O le mea le te tauna whai, o le oro le whamsinonga mai se lato wa finale. Wa le teimi nei la, o lau whanonglongo atu finale le teimi nei a tatanua mai nuu. Ua le tusa le mea lea na matolio le lafo, na le fina mai fia me. Wa umma ona finale na whaatino le lafo lea, le lafo la lea na uia lava le fonga fetalai. Lea na wasau nei la uli malana foi lafo. Lea lai te e mai tai pale mia. Langa o la uli, sa langa o lango te mai tai pale mia ina ua whaatu le lafo. O le ala e tau e fia mene na whai la uli, o le wha, le awhinina inu, wha ole ole, o le wha ole ole. Ma le wha kaukala. Ma le wha kaukala. A wafo i tonu wane le na whai atu ai le whionga te te siri, o le a whaatu le lafo. O le ala wani loa ne e sa mua le temi nei, e le esna ngata sili o mawaero na pepelo te tono o palemene o la auli. Mua uma na palota la auli a fia me. Fatu mawina le palemia o fia me. Ona o la tau lava le vahenga o le fast. Mua mahe ala tu langa na. A lewa te i le atunu. Wa toe sau la auli. Toe a mai le lafo. Ua le fatu tua ina fia me. O le ala fina mai fia me. O le lafo le na vatu e fina le fia ngal te sili a takta tu le epa. O le lafo le na, le ala usu e ngia e nei le whamaoni o le whunga whetalai.
po le ane mea wana ia toi whai ele mea lea. O lea na wawe vesi nere fono. Tanu ai. Le mausali le funga whetalai i lana ngā ruenga ro whai nei. Lea lawa whi nau maita maita palmia i lunga le tū la fono. Ua umana whaatu. Ana whaapea la e usita. Aia tele fōmo ula me whawo e sau noa. O lea sa sau noa ia tai sili nan po kalame lea son nafi. E le aigi singi ku la fongo pe fiangi la fo pe whaaku ngai whaaku kai au whaaku yung kalaku. E le se mea o le tū la fono le mea na ata nom to le fo. Nea, se vatunga nga ngana sa o le whiona te sili. O le lafo le na whaatu o le te sili. O le lafo na sa tauna sa wei la uri. Sa tauna ui mai loa i lalo le toe teu le lafo le na o mai. O nā lai sa o whangai, nā ngā lai sa o tamai tai pale mia le whitau vinga ro whai nei. Nā ngā lawa ke e mele mele i sa i la uri. O ngot whunga whikalai. Ia ua ma ke ai lava. Whilan mene le tupu i neo. Ia le whionga tai sili mo whaangu kungu kurua. O le vai asa ore mke ngenga kukua i lunga i lango le whionga ile pare mia ma le kapeneta. Ia ale ukoi kukua lunga nge whaile la fofo. Ata no le asa whina ngara. Nei se o le mea tāua ia wa tātou umalava. O le tātou te whelafulafu ai. O le fo men manatu atanoa. O le te fi whanongolongo atanoa i ei le fonga. O le ana le whai atu whamtalanga to le fua. Le whaasoa atu whatasi matamama tina le tātou pokalame. I le tūlanga le watupu mai nei. Nanga stamai taimia na whanonga atu le tamai tai palemia. O lo fi nau mai na ia. Wa umana whaatu le lafo. Ia e sao. Mataunia na le lafo le na whai e la udi. O le lafo lava le tasi. Ai lai saurunga le awala e tau mai e fia pale mia la uli. O le ana wa whai nele lafo la uli. E akangia mai ai, e remove, e sei fia me matulanga pale mia. Ai watu ia wala tau lava tasi. Le la le, le o te loa ai, le te e ia le teitei sili. E ta tau lava o na muli tai le lafo lava le tasi. Le ana wa ui mai nei fia me le tulanga na. Le ana wa poloka i funga fitalai. No inga ai o yangi fengi kusi. No inga ai o yangi fengi kusi ko kongo o le lafo le. Le ana le wa umma le nang feu tunai. Le matani ta to tana no ana fi le fiona teitei sili. O le ana wha nama leia, lava ai le leia, lava a whai lava e leo ngā tusa ma le lafo le na whai a lātou. Lātou te le lango ina le lafo a laudi. Le ala wa ui mai neli tamai tai pale mia. Le ala wa manga toru le mea wa le manga lua. Wa amata nei lana sau. Tasi ala whālongo sanuang tamai tai pale mia. O le sa, o le lafo ale na whātu e tu le epa. Ana whaina e ui la audi le menen whātu i le whiona te te sidi. O le lafo o te uinga le lafo lea. Te mine wa uma le tālonga. Wa uma. Wa finish. Al wha la te mine. O le wa latu fui la audi e malana fui lafo. Le ala wa amata non te e melofia me. E le o le lafo le na. O le lafo le na mai. O le le whātu atua ina o le pale mia. Tau londa to e fo e whai palo. O le lafo na watu le whionga te sit. A le lafo la watu e la audi. E ese ma le lafo na. Le ala wa pangatia ne fonga fitalai. Le ala sa whangai leo upo le pale mia fonga fitalai. O le i ula le me le pea uma. O le olo le whamsinonga. O le olo le whamsinonga. O le whai mai ia. Tanu ai ata noa langa pe te le whaale seki whanongolongo i le. Ia ai pe te fia tatala lo tō whaile. I le mata upule atala noa ina nei. A le whai mai ia whaasau taupa u. E tutusa lafo. E tutusa lafo. E tutusa. Ai ese awivi lono winga. O le awivi, o le lafo le sa whaatua le whionga tai sili. Ua le whaatua ina ia fia me malana kapeneta. To e foi malolo fia ma to e foi le atu no. A o lo tawi loa i le awivi o le lafo langa lute le whanongolongo. I le lafo ala auli langa leo te mai tawina i upu ala auli lunga o ana whaatatanoanga. Pe e whaolinga mai wale whaatuatua ina te mai tai pare mia. Se ese te mai tai pare mia malon tofinga pare mia. Ai se e mai ia ila auli i tofinga pare mia lea. E le fia mana na o e o to e fo i le tunu. E mana na o se e sa o mai ai i se e sa whailo i le mea lea. Ia, o te rea whaina. Ia so fina ngalo ata noa te sa. Malo, ia se sau no la telefono pa kusun. Ia le o pe mele te pinale atata te sa. O tātou le whila whai. O tātou foi le mate atu i atu langa wa yendei te minei.
e tasi ala whalongo le mele sa wai le tamai tai pale mia. O lai sau sa o le whonga whetalai. Nga i sa o ia masapau ia le tamai. O le whonga whetalai, ua sasi ei me umanei. O lea nga sengi le whonga whetalai, i le lafo lea, le tusi le na ave, wa le i te taun wha se tua ngalu le tamai tai pale mia. Nga sengi le whonga whetalai, nga nginga mai la mai a fie me le swan nafi. Fai mai tamai tai pale mia, ua masalo mia, nongo winga ua whiti nai, ia langona i te mtaupu lea, o no masalo mia, o le sengi e le whonga whetalai, to e sengi e man sui whonga whetalai. Al sui whonga whetalai, le te tono le tua a fia me po le tua le almalo. O le mele ia mana malama le tātou le polo kikirei nei, le wa nga i malta mai tai pale mia, o le lafo re na whātu e tu le epa, le HRPP, ana muli e lauri, e le se vesi. Na to te wina lava o le lafo na mai to ina, fa popo mai mola malato, sa fanga lol mele mana o lauri, a fa lave. O le fa nga lauri, mana fa nga le lafo le HRPP, ai fai ele mele mana wai. O le ala wo fina me nete mai tai pale mia, ia tātou ai tangata fai mawhauwhaunga, e le maua se tasi. Langa lena fola le whionga te te sili, a fai ele sa o le mele o mātou, la matu ua lo le fina le fono, mātou te le iai le whatanoanga o pili e fai, mātou te le a wai. Aisea, e le o maua le vaanga le lua vai tonu, a fai la e o ese le HRPP, wa le mawhaina whaina malo, e le mawhaina pasi pili, e le mawhaina pasi tara tupe, e le mawhaina nga i luman malo, o la met e tana whai, a le yalo lol malo dum, i lunga o tu la fono, to e olo e whain pāloka, a whai ngō fia i ala mataupu. O le mela le ne teimi nei, fina le i le teimi nei, wa le otu me le luai tu la e maro lo ai, o lau atantonunga, o le whamisnonga, e mai ele sa o me nei. La ngai se fia me, se whangwhitalai, se laudi. Na o le whionga te siri, o lo tamo whai, e tai mai te tono le mo le ala. Tato mo le whamisnonga, e a mai ai, ia lafo ia. Wan mea moni ama le whamaoni, e pe pelo laudi. Le ala fure nā, le lore lei mai fia me. Le nganga o la uli le iai. Ana muli tai la uli i le lafo le na whai e toi ina le aso lufu lima o februari. Wa le case e le mawhai e fie me o na te e manfong fitalai langa le waru le lafo. Pau le mele wei le teimi nei. Le wa laku le si lafo. E ana o sa whanga mai tamai tai pale mia. O le ana le mea tauna whai. E le mawhai e fong fitalai na whai se tono le melea. Langa se. E le mawhai fo le tamai tai pale mia. E le mawhai fo e la audi. Pau wale tangata ni whai le melea o le aver whamsinonga. Whai meile, ata noa, se i whai mei sau whina ngā rau tā upu? E a hoi. Leo e toe visini mai a lau whionga e nuua. Ia wai am. Whai ngō whial maka upu. O le nea sa kaunga e kaua. Ia ue a kitikilo le lei ai. O ka ngaka ia e a hoi. Ka kaunga whai maka upu. O le whionga ki te siri. Le fionga ia tu le epa. Wa o ka ngaka ngani, lava ka penga la ko, wa leva foi whaia le malo. E la ko ke whaia ko ngō mengi, al kūra le le vaenga le whako a kūra i mai nge ia, e le a ko sanga se whakau sanga. Al kūra le vaenga ka e lau ke whaia mai kongu, i ol mela le maua. Ia ua i ol mela le e maua. Ngā lo ka wha ngō pēa ngō whaia. So kai kau ka le koe whikara ngō ia i ni mea. O te kako kiloa, e whai o le o loko, o nanga lea, e a mai le whakanga koe kongui, ai le sa il tina ngalo lea, kua nenga kaunga wakaka, adua kakai e de whai pule ia ma whai, o ala wanang kala e kala i le kua, e ke soa mai, ngasa ngasi a malo, o le ia kako, ia whaalawe, ia nga tawale me usu e ko fe no me kupe o su mi se me musico pa nga me le e po ye aku pa nga me nga po le ye la ku ya o ke fa kai kwa o ye le HRPP o la va o mau pea i lalo le o le apoio le kai a no stui ya lo mo fa ing pa nga solo ya e fu ngades awala o mele nga sa ngo ye ngu ile fifi ma ko le fo
o la fu nga fu po i le menga e o fo i le fon se kalai o le no fo yo manga o le fo yo manga ku le ka inga ile ka ko ku i kulanga le ku le fanga yo i ka ko ma ko la u fi to le fo ma la u fi nga no Malo le sau noa ata noa te sa, maana ia fo ilo fina ngalo pe ona faalia. Ia le tustusi mai ia le mato au tustusi maana ia fo io la tau fina ngalo faapea mai. Faapea mai ia le wate ena e le afionga taitai sili ia le lafo a la auli. Ia ona au mai le po ana po, wa leva le po, lona winga. E le imo moe le itangata le tang mawhainga o awala le anga. Ia ane whakua au mangei, na warka ko malu kai au. E le fia le atua itangata e mana tunatu leanga. Ia au le whai mai ia le sesunga ia le whetalenga le whalefitu ia lapa kolisi. E mana o tui la epa. E wha amalo lo ia o le lafo la le atu la epa. E manao ia le fionga taitai sili e tule e pai. Wha malo lo le pale mia. Ai toi fo i e whai le pālota. Ai manao la audi i o le lafo le ala audi. E wha malo lo le pale mia. Ai toi fo i ai tofi se isi pale mia. E au noa ma le toi whai o se pālota. O i nā le fete e na iei a lafo i e lua. Leanga o le taitai sili. E manao la vai ai o le tū la fono. Ia le foi lau toi fa mai ia le fina ngalo le o le saunoanga le lapa kolisi le ota. Le ala ua toi tautino mai la auli ma ale i le fono o le a faataatia lo lato manao ai lango le fina ngalo tu le epa. Ia a fena mena le fe atu nei le ba le sa fa malu fa le nganga ai sta me temia sa tilo ia. Tasi ala ulo atu mata pulea. Langa wale usi tai la auli. O lea wa uma na fatu le lafo i mea mamalu nanga se mea mea fong fitalai o lea na to ngana la ule fa nga i fong fitalai e pule fa mea fong fitalai no batu le lafo le chapipi talia lo le am sisinga nga sa lea la sumu i me fia be final fong fitalai o lea wa mai le lafo ala uli lea la le ma fo to pulpisa ana muli lava la uli le lafo na fatu e le fionga tete sidi. Lea na wha longo o matatou o le lafo to e teu. O na sao whanga i raha le lafo ale tasi. Le lafo la le tasi a talia le o le whonga whita lai. Ia wa kau roa whanga wa fia me. A whaamlawe la, o le kau whanga wa fia me. Wa fia poko la hauli. Le alo le lei mea fia me le mana o i la hauli. Lea lau ke e man whonga whita lai. Ia a whaapela sa o lewo toi nau la hauli e toi le lafo le fatu le to ina ia le lafo le na yo e le mafaina fie me na to e anga i mai wa le fai e o futalai le fa pe le wo to ina le lafo la tu lafo no o le lafo to teu le la wa lango me tangata ia e la uli ia a faina e le mo tasi o le famis nonga tali ata tano te sa e ave la famis nonga o ila tali me famis nonga langa a tu se situ Laki ngane lo tol pale bia. O ani me fa pe nei pingi me ka meki umanga oso mai le lafo umwa. O le lafo alo ia le na fa tu le fionga tete sidi. Sa le sa yai le sa fola la udi. Alo sa la udi pe pelo le tunu. Ya o pe pelo na le tunu. Ya la lo tu mai nei fia me wa fia me. Wa le van por ki kilo matua. La mala le ya fia me le tu o le mafo fa o kama le. Le mela le afina le ya chawa ya tatu fatal ta le le ngai fia fenkus la fenkus mai ya le e ku aku ir ko ingo ya papastui malanga ko pulu ku mai foi fia me ya malanga mapula ko poko ya o mela le watu punet fong vitalai o le wo umana fa ya tu le fiona tete sili la son nafi a fai o le fainga le o la le faltu langa le e le talo no ina pilia a fai mo buan mata pule ia i sao a fai la le sao mata pule o la tou e le toi a wai le tano no pili ia a fai le a wai le HPP i tano no pili ia longo vinga o le ai mashanga o le mafai na alu luman malo a fai le o le mafai na alu luman malo o toi fo i lo le malo te mila na o le malo o le alu luman malo le ana tu lai mal te mine
vai whaingofia na mataupu. E le a wai lo le HRPP e fia poko lo fonga whetalai, ai se seno na whai unga pia fo i mai. E le a wai lo le HRPP, le anu no malo, o le anu mene na tupu, o le amu maru lo malo, whaisana whai unga, o le o lo whamsinonga. Ia, pe o le tu langa na le tupu nei, langa le ua fia pale mia laudi, malanga lafo. E lai lo le lei mai fia me, wa o la ua le misa i le mataupu lea. O wheni tangata, ngaru lango fia me, i le lua vai aso tanu ai. Le lua vai aso, le vai aso lang kenge. Le vai aso. O wheni tangata ngaru lango fia me, ai e mo fon me sau koe kufa mai e le whatuatua i. A le lawa na i whaonganga. O lea la sase i fong whetalai, e se se fong whetalai. Ana wha pēr la te muri tai pēr mene wha mele whionga teitei siri. O le lafo toi teu. Tu tusa lai le mene na wha tu mole mele. Wha pe nei e le mwhai e fia mena, wai e pula i le fong whetalai. Le ai, o le lafo lava le tasi. Le ua toi teu, le ua mariria le vaanga lea. Ia lau toi mai le lafo ale, o lafo ale tasi fia me wha mole. E le se lafo fo. Ia, lea la wa kensi ngel pale mia. Mela na lau na tantununga fina le, o le wha masinonga loa tau na oe pia mole tula. Ke sida fia ata noa. Ia o lea e sau ia le fautuanga mātou ia au tustusi. Ia se e la tupu Filipo. Ainu u, ana mawhai o na o ese loa. Ai alua tu loa ata noa e pale mia ma wa aile malo. O te whatalo whatu ia Mark le nononga la apui mai oi whina le Long Beach i California. Whaftai tene lava Mark le whatasi ma tato pokalame ia whapena foi le sunga ia Berenice nam la ulu na i tato sui fōwi a whina le tato aia tu lava ngai mai tato whasoa i whapia e whina le e pawal mei ai e lau rau vale malosi e tangata whina le ia e le mo mia lai tato me whina le ainu whapia ia kelinga ko vio le ai ia tele le whasoa o le mele mna o mia ito tele tangata whasoa whaito wha Ata noa ia o le vai aso lea i le asfarai le ia le whamasinonga le fionga tapa au whaasina ia malangkama o la auli. Ia wow le ia o penga ta fa ilangi i mafai ana fai mai Samoa le fa masinonga le telefon si sa no ama fa ngolongo ata no fa pe fo ile madu le tunu po fe wa fa ye lo amio ana me mo ia wa kishi fo lo ala uri le o feni me ke o kishi fo lo ale pa ia fa masinonga ia mai nele video le mata il fam sino scaria ole mo qua pe pelo ka ngakale su to le fo el mele o mene e fai mi tangata e fina le fa pe ole le fa alo e ale fa alo tato va ai le angal meu fai la uri de tunu e aba o mene o le na mai e su e tato pokalame nana meu fe ai ta meu para ai e sa sawa whaingai o langa laute loa, langa le finale na le tasi vaenga whaila iai na le HRPP, ana iai na msisi vaenga le to lua ma le HRPP, ia waka ai whala. Mena na le ewa a vere to tele o dato, ai whawhetai lava le whionga le te siri a Dr. Tuli Epa. Le anga se ta maa finale a tatanoa na lofa ia Samoa. Wan mea moni a tatanoa, ana le ai Tuli Epa ma le HRPP, ai mese lava i le ta mama tua langa wa tele o tupulanga wa umatu. Fe se me wo o sa mo temi nei. Ile tato mai taua mai ile tano tu la i mai le fast. Ile ai ma se lato mele lei o faia. Tano tu la i mai la uli. Na o la uli lava mana folfolanga ia fai. Na o ia mai. E la tato maru whadangama. O au. Na fa maununga na o ia mai vai. E o ale lafo wai loa toa o ia. E la wai loa toa o ia. Ana wha apea se lafo le wha apea e taitai iai le whionga ni ngō matua ia whinale ia ale. O tau whia lolo. Es o lauli. Na lauli. Ma ai la oe le malua whainga le whinale le HRPP. Tu lai mai ia tangata tu lai mai. O tu le epa wa lewa nei te tonu malama. O lea lai vai atu i fia me. O fia me wa lewa na malama fia me mene. O lea na whai mai sao a fia me lona manatu. I le whonga whetalai. A le whonga whetalai.
o ia na lena sengi e se fia me o la la nga isa o ale ia finale ia fia me i le fofonga fetalai i le mele plan na te laudi o le tau unga la menei a le alu laudi e lango le lafo lea na fai e le fiunga tete siri ia e le se me fai te minei la a to e foi mai a fa pe mai laudi o le lafo le na fa tu le fiunga tete siri o le lafo le na talia lo fon fetalai ka ai do fa la fia me me sa ona Da sau fina ngalo ata no te sa. Yeah. If after ele tu langa le o ye le ka ko ka upu tu langa le o ye le tato mata upu le nga pa wala le me foi le ka ko kilo ye ia o ka usul fe la lo manga ko foi le ko le ore a foi o sai ma ko kilo ye i ku ma le lo manga ko na va ko lo manga ko ye ka ya le fo mo ko mo dengi wa fa o le sao o le pepelo ai sao o tangi o la uli manga o la uli nga uli ai e fai lo de un chau mo como palpe ale e la kupu mai o le kungula e fa no long ai sa e manga o la uli nga uli ai e fai lo fa kalanga makalango ina me fo na le avoi wa yo kire ko viva longo e se lau la ngai e como le sao longo manga me ngai ya lo kala de lo ke ko fa longo ga kare mai mau fu ke mi fa longo e ka kai de sao e pelo hoi le si vai ngi foi fa pongo mai ele ale apo ele ale aku lo fiona to le forma la fiona ai nu o kana kai le e pelo ma le sao o kan kai de kamui ko palmi o kan ka fo nai kamui ye o kan ka fo nai de kamui ko palmi awa al palmi nga o me sao e kala ngo ye kan ma me a ngo ma le mo le alu lumo ka ko ya le fa la vera o ye ni la ka kan ni ya wa ye wa le o ka ma fo mo kwa sua pue e ka wa nga wel ko fare ale apo ele pai pule ma le pai pule ia ale makangofi i role mo ka kumalo ka kule su i luma ka kule su i luma le ia atanoa le ke fa mai wa la fa wa sua wa a o te fa tu Mas su le ai le fa mai lu su pu le fa mai o te fa tu wa fa mai ia le finangalo te pa ia vai lingi fa salafa tapo i kuka o Dr. Papastui o le taitai na fili mai ele atua e na liliwe tangata. Fa mai le fitalenga ia titionu ese. Liliwe tangata o le taunuunga lava o le mawekeweke. Fa mai le titionu ese. O le manga o lava lea ala auli ia pare mianga ia ai si ave ese o ngambodianga o le au ku a koa lava le nga o le male pelepe o le fas manga o ave ese fia me o le faia fia me se mea e ave se modianga o le mea moni na fa tai titionu ese le fa pa tatu pokalame fa mai le sunga ya toni le fionga ya ngaiolo wa umma pusa kongo fiki ala auli maka eu koia le kongi o solo fa mai Revelation 14 to le 4 o ese lo va ai le funga fetalai ne tao pe wa alu le po ele moi ya le fa pena foi le fionga foi le falitua le pena le ya pulasi ale moto Samoa inga le tu fa mai tatau ta pena mo tatau pare mia o le Maleifua mai Revelation 14 na to le 4 o ese foi va ai anti fia me makua tai kalo mo tu ne tao tau le sao ai la uli ia fa mai la ka rona to le 4 o le wo to sui le faki ala uli ma langa vaenga le wo ko fai i le HPP ko a mai la ko lafo wa o le wa ke enga le lafo i fo me tonu ala le no fai atu ai tata no mai nu wa le usita i la uli ana usita i ma to le lo fa dua ne le usita i la uli ma to le na fa tu to ina la fa tu le lafo pule o towia Pelangolango pele aida
le lang fa tu tu le po le la fulanga o la to ina o ta la I wale fa tu de la ve mo fo fetalai na la menga le pa lo ka ro fe ka lai wa o ia le mga wale fa ko ko inga mai kai pa ni tu si le wa ka ngia ile pe pelo la uli ma le lato ba enga fa tasi mo fo fetalai le la to la lau mai ka mai tai pa ni le la wa to yo mai nei I to e fai fo lisi plan fa o ngai fo si fonga fetalai ala makila kila le lo mai te matai palemia e le o tu to tasi fonga fetalai o le la fto mate ia ne la uli ma fonga fetalai pa wala ma wal file bu o le oloa e to te teu ma fa o ngai la folia ona le ma fai lo le te matai palemia ona fai e le la sa o ale fina ngalo re temine la wo itua e fo I mai loa a fai e le lang ina la uli le la folia na fa tu to teu pa wana le wala sa fangai otherwise o le whamsinonga. Wa e de toia mai le whiunga te siri ma tato vaenga. E de o mai tanuanga o pili nei wan mena le mana o ila uri malato. E whaanga solo tanuanga o pili nei. E de o mai le tanuanga o pili nei. Le ngai de o sa o le tato maro temi nei. Le ta ua le nā le mā nei o le whinaunga lea mo tato lau whai tō wha. Temi la nei e lua option e toi e lau te tonunga. O le whamisinonga. Po le talia lo whangafitalai malauli o le lafo to ina le na fai teu penga talo e fia me ona fai se fufuanga ma finito lo tato mtau are faia ia al fam snonga wa e to ia mai le chapipi e le ke ta dia le chapipi e o fo le chapipi fam snonga o fam snonga la ma le au ma maru le malo o lo tu ma le temi nei e se fea tato temi nei ata no te chama inu ai le ia ma se le ma maru le malo o faia tanoa te fia sau no anta upulea để qua để các cụ bà ua tupu la le vevesi ata noa te sa ona o le leu sita ia o le saunoaga le afioga le taʻitaʻisili auai mai I le matou lafo lea ua uma na faatu le gana fai lava le saunoaga le taʻitaʻisili I le aso anafi ia matalatu anafi foʻi I tatou pokalame I le aso sa a fai e lango e le chapipi pe a fai e a mai le lafo le o te tau faatu mai la uli e tutusa le lei ma le lafo le na ia faatu wina ia alfa la velave ia wa mai ai fo ingai kongi ia wa lo e la se le ko inga la fai ia la ko wa mio mai fai to le fo fa per sunga ya la uli e a mai le vadua po le la to tusi e le maaili sila papa stoi la to papa nongo minga o fengi mea pa be yai se kare koru ave yai o timinga la e de o la balma for ko ia no va nge kilo me fa no marco inga e de o upu ia na tada no ai o fa no ko si ba nga san nga la o fa pe o le na tu ilo ia se fa mon la o se we do mai tanga tau ka mai a wala fina so ye ke pepelo o e lango la a to le lango inga le la fo le na fa tu le chapipi to te le te sao ia fia be pa wala sao ai le mata pu le o le mafaida fo ftalai fa pe atu te mai tai pale bia o le o talia le la fo to e teu ale HRPP lango ina e le vaenga la uli umba pa wala sao hai ia on fa me do le tamai tai pale bia e le fa lua e fa atu le o le metas a le o to teu le to e mai o le metas pa mor fia me o le metas ia a le melo nei tau ti mai fia me o lua me o le tasi se me a o lua me ia o le mele ia la uli ia ma me ia wa bato tato me na la ti mai tai pale bia o ni me fa pene o la uli o ma kwa sifio pe pelo a fai na la e sa la uli fa pe o la muni tai le la fole na fai tato wa ki le fa la i de pe pelo no ngon ditanga to la o le la o tato lo nei a fai sa o talo tato va senga na fai mai o le la mai lango le la fo papa stui ia o le la fole chapipi e tasi lava e le o ki fa ruar ka mai kai pane mia yo e le fa pe ping ya ku ne o ki ka mai kai ko mai ko ping ya ele ai e kasi al ping o le mela we te mi te mai kai pane mia o la ka manga va o le ai fi
Alam ko ya aku male la fringo. Wa ko ya aku male vai sa ko fang. Ko aku male o senge ko ku ia. Ole ko ya aku male vai sa ko fang ka lo ko o la ka me kai para dia. Ira le mo la lau mai pio pio ma se pau. To ela lau mai mal pio pio lau. Tasia tangata la fefe ta me tai pa bia. Na le fionga te sit. Me la le lau. Mo to umai fa ma matou loto lango lango le afina le la foto te le chapipi ia na umai le pisa ia ana ko me na ko ka ra ila ku ko ki ma fainga fa sia ku un melo to fe ngenga le pepelo mo tangata fa mau runga e fa mau ala loina ta no te sa ia la mo fola to ina wa ma fola lai na fola le fiona te siri e matou te le awai i le tala noinga o pili ia pa le sa'o le whainga le mea lea. Ia, a whainai lei le awai le e chapipi. O le mawhaina whaina malo, e le pasia pili, e le alu ruma le malo, a le mawhaina to tongi tangata whainga renga, le lope whawhena whaina malo, o le teimina o le tatou wau ma malu le malo. Ia, o e sa'o le upua, o le whamsinonga na maia tangata ni tonu, o le whamsinonga fuitu a vea tangata ni whafu. Malo ata noa ia e batu le ava noa ata noa pe ye se mata upu te fia tala noa iai. No, au ta ia no e ava noa voi. Kung ai fato te no, tau kionga no ia wa. O ma po ia mata ko fia tala noa nei ko ta au. Alo fa mai le tu e ko fuanga malava le tato te no i le nei aso. Mai ia wa ko ia le panga inga pe o tato mata o da mo mai tato tunu Samoa ia Tailea o Australia Sila ia ma e do au ma te fa sala lo te nau fa o popo ho ila so ia le tulanga o lo ia tato amu moye le lufa malang le leo le tapal de lang o la pena sos mai o fonga malava mo le ia so mo tato tinu ia e o se o la matu fa mtaranga mai le ia so ia lo famile wa ia ile me apena ya tu le tu lo ta forma lo pionga no i fu fanga lo ia so inga ia va pena lo famia a va tu le so i fu ile aso ata ao ta to to e lo i fu ia ile i mama le so i fu mo ile ka to no ai ia mo ia lo fu fanga o me aso so fa so i fu a ko mo le nei ko ia so fa so i fu mai manu ia so i fu Ia whapena fo i la wafionga le ata noa te sakraiten, manuia fo i le au mawai nā tunu, ni nei fo i vai tau, ia ona o sa ili ngā mālosi lava, ia wād so i fo mālolo ino le tino, manuia fo i alofa tele atu fo i si o tau ai ngāli, ia me se fo i na yo walo, ia manuia lava le ne yaso fa so i fo ia ata noa te sa. Ia te tautonu to le afoa o le whaiunga fo i leo le tato pokalame mo nei tai ao. Ia tato mawaia se whai ngā marolonga le leile le yaso. Ia ma tato tau whaatantari. Ia po o whea o le awhai ia le fontanga palimene. I rea lua i tū lawa. Ia i to le whai sisi me toi fia saunoa i la whaumata pokalame. Le lei, ia un me tauna whai ai nu. A pio le nganga whina ro ata mo whaftai le tua. Ia e sa tātou ki ngā mai ala matanga nei mea. Sa matua nunga le whina le whalanga ina i tātou. Whatasi ma tātou tamaya, tokta tu le epa. Ia me se fwoi ana i sui le whina le tātou wa HRPP, le sunga le whina le sui tai tai. Ia me se fwoi whai leo tusi ma te tupe. Ia matama whina le matina le tātou vāng whawhai. Sa matua whalanga ina i tātou i nei whinaunga. Ia, wa le na o la tau lau whina, wa whinau le atunu. Ia, le alau tātou wa vai nei. Ia, ngā me tupu e nu. Le au ngā le me tupu a tonu. O le si fia se lau tangata sa la tau talitonu i a lauri. O le ai masesi to e talitonu i a lauri. Ai sea, wa ngā so se wa ngā tangata whina le wa matua ai
lolo fia le ti apolo la ka manga va o le fai manga va e la vale no vai tu ilunga e le mala malama i mene mena ta u te le tu la i me se fai nga malo ia ave fina fa malama tanga tana mata utia o nei me o por kiki ai parpala e la tato va ai nei por kiki la tu la i mai nei ia le fa fonga le mamalo le tu no o le tu langa nei ia tato mate io tale fai le fionga le matua soli a famsanga o ia na matematia malo longa vinga tato va ai le mele tu mai i la wata to nunga e u famsnonga ta pu le pe to foi mai a le u famsnonga o le meta tau na fai le fonga fita lai tau sisi pele la fole na teu le fionga te sidi e sa fanga i mele mana o la udi ai le mafaila na fa tau no ina mele mana o la udi se longa wa sauda le lafo le e finale na fatu e tato e tasi le lafo la sa ofia me tasi le lafo a te le lafo na tasi na le faine fia me wana lafo la na tasi ya o fainga na por kiki e la tato vai nei ya wa kokolo solo la uli fainga fia me to no le o fongo al palmene o to ia muli de to va ngale la uli le ko va ai ko kai wa kokolo so de tonu le ha to va ai tu lai mele matua e pasao la hu malo atau le foa ia o nei lama mata upu sa tatou finau mai ai i le luafe luas formaltas le wo mai luas formalima ia o le lava i finau le ala o vava ai sila le mamado le atunu e sa o lava le afio ngal tai sili ua leva na soli tu la fono nei tangata le ala wa soli tu la fono makalepe fa va Samoa wa le mafai ai la tona to fa ma popo malepe lo a le wa malepe ai no wa fi wa soli tu la fono ya la wanga i tu la fono sot ya na ta vai kasha soli ngal ku la fono ma sofa matanga fi me matanga fon fitalai matanga la out o mana soli tu la fono i la wali le tu la fono ya o tu la fono na fionga ia dokta tule epa la tona lo sababadi pelunga tula fono le ala wato ya faina ia fie me tula fono a faina me fonga fitalai mala udi ia ole meia fa maula lo ifo tangata o le vo ndo le tunu e tanto e fo itua ole aso na fa mau lunga ia fa pe ai no al fa la vela le manga o koi fo i fai pa one fa yo fia por le mia o la udi a ole le fia esio fia me ma to finga pale mia na vo no e fia me mo le tanto nuina ia sa fai stoi ina o puane sa fai la fionga tai sili ia le watoe avatu uma ia u puto le fo ia a fai na to fo i me fo no lo tu dale ai no a fa pe mai lo ia walango la uli la fo lena ia te lo pa wana le wala e umani mta pulea ia pe mo o ele tai fa umisa ia alu o e kango ia i mea ngai ke fai mai ai alu e kango ia i mea nga lo kinga ma ro kama kang mai ai ma ave ma ro kama ma ro kinga nga mea ia fa me son mona amen fa ta son mona ia te tonu fo yo le fai unga le o tato pokalame mo nei fo itai ao mo ia fa mania tele le atua ia te o to uma ia o ena tustusi mai lungo o tato apio fo linga ia fa ma popo mai fo ia le tato por kalame de yaso ia o tau vava ai atu i upu e ao ai ia kaifau misa ia masa o ia o kaifau ia ta sila o le mena na ai no o famta na sa wala le mena o la tona la o ai pa o kaifau na ai pa o tava ia la mo vai e ni pa ta vale me o po kalame tamam tina ia ai mo le mato apio folinga fa apio fo ilunga le YouTube ma mia le atu le yaso man mia fo i faiva matiu te masani ai ne yaso le fianga ai pa man mia fo ile atu ai ni so ma futa mai tono fa le fainga nuenga ma wale malosi ma fo ila to o ta pena mo sifi awa uli fa pe fo sifi po ia ma wale malosi ma ile atu wa le fianga ai ma sailingo te mau ainga ia wa tau singa na ia inga pa man mia foi au ave pasi au ave lori au ave upa taxi ia me se foi mamalo le atunu e fe moli tai alo mafanau ia me a onga e me se onga luenga
ia pui ma lave ina o tau mai whaalave o no tupu whaafuase i lunga le ala. Mai se lava le apasi le maot Samoa vi ingo le atua HRPP ami sini lau talenga ngā fopula sa lua telemos manuia lava ni ne yaso. Manuia tapua ingai maota malawa au na le atua mfaltua. Ia e mai se fo i o tupu mai e o Samoa i nei ta mama tina maatitua. Manuia lava le tō waso ai mo nei taimi whaasoifua ia Samoa. Mai le maota Samoa vi ingo le atua i sini o Setalia.